Iwi i yung khyndaw bilat wa boon mala wa em ha Jail Road, Khyndailad, Shillong, da kop deiñ i deiwa yoo chyrkhei ynne ka sngi heipor kamwa 1 baje 45. Katkam wa da yoh u lum khubor, kani ka yung toh yong u Amit Singhania, kawa em mar pyrchah wa ka Payal Cinema. Hadooh wa pynmih khubor ym tip ya i daw wa sdang ini i deiñ, wei ym tip leh wa lada em bru hapoh, ne kiwa mynsoo, ne kiwa yap na ini wa jia. Tangwa ki kari tympleh deiñ da ki phaw tylli da her ki cha katai ka thaw, yow tem ya i deiñ. I tdem wa mih na ini i thaw da chna chadooh cha jngai, wei da suba wa da kop i deiñ, toh neidaw wa pdung ka tdong gas. Footpath वाला लोग हटेगा तभी तो। वो साला लोग को खाली माल ही बेचना है अपना। घर में बहुत